Azul, azul, akka tettwalim, d tamdint n Tizi Wezzu, talemmast n temdint. Ass-akini, wass n letnin, 16 meɣres 2026. Akka tettwalim, yeffeɣ-d yiṭij, mais mazal isigna, llan isigna d asawen. D acu iɛedda? Iɛedda ugeffur waqila. Voilà. Remḍan diɣen yetteddu ad ifak, ass-agi d ass wis 26 n Remḍan. Lḥemdullah iɛedda salamat. Mazal ɣlay sselɛa, ɛla kulli ḥal, mais akka kul aseggas. Ad nini kan sin wawalen, tamezwarut, ṣṣbeḥit n wass-akini abrid yettawin i Sidi Neɛman alamma d, amek i s-qqaren, Ɛeṭṭuc, yegzem ubrid, ageffur yewten, yeɣleq abrid deg yiwen umkan, ffɣen-d waman n wasif. Tameddit-agi yeffeɣ-d lexbar deg ubrid n Taxuxt, atan yeɣleq ubrid diɣenni, xaṭer yeɣli-d ssix deg ubrid. Issax-d sennig ubrid, ar ubrid, yeɣleq ubrid. Ur neẓri ara tura ma la t-dégagin akka tura, xaṭer mi ara yili ssix, c'est des grands travaux. Voilà. Ad ken-iniɣ ṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen, ar tufat.